Абон нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд республикон велопробег ахӕм номимӕ, зӕгъгӕ, Крути педали. Куыд фыццаг хатт, афтӕ та ныр дӕр йӕ сӕргълӕууӕд президент Бибылты Анатоли. Мы все с вами знаем, что если молодежь здоровая, то и общество является здоровым. Я всем нам желаю, чтобы мы достойно провели этот день. Сӕхи срӕвдз кӕныны фӕстӕ хайадисджытӕ райдыдтой сӕ цыд театралон фӕзуатӕй Хетӕгкаты Къостайы уынгыл, уырдыгӕй 13 коммунары уынгмӕ, уылты Владимир Путины уынгыл, Хъайтарты уынгыл базылдысты Харибаты Исахъы уынгмӕ ӕмӕ сӕ фӕндаг акодтой Къостайы хъӕумӕ. Алкӕмӕн дӕр уыд хорз зӕрдӕйы уаг, чи музыкӕ иу кодта, чи хъазгӕ худгӕйӕ цыд. Фӕндагыл бахъуыдысты сахатӕй чысыл фылдӕр. Молодцы все дети, достойно вынесли вот эту трассу. Ничи лӕууыд, афтӕ ничи загъта, бафӕлладтӕн, ӕхтӕг сӕвнут, мӕнмӕ гӕсгӕ где-то иу ӕхсӕз уӕлӕмӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр росыдысты. Бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ ныййарджытӕн уый тыххӕй мӕ ныййарджытӕ куыннӕ хӕсын кӕной ахӕм рӕсугъддзинадыл, спортыл, зарядкӕйыл, уӕд сывӕллон йӕхӕдӕг кӕй нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынтӕй исӕрхъуыды кӕнӕм, зынтӕй сараза. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр ныййарджытӕ хайад райстой мӕн ацы хабары мидӕг. Ӕмӕ цыдӕриддӕр дзы сывӕллӕттӕ ис, уыдон ныййарджытӕн дӕр стыр бузныг. Ӕмӕ чи басӕттӕ кодта сымазал Тедеты Лерийы номӕй, уыдонӕн иуылдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг. Къостайы хъӕуы зындгонд фыссӕджы номыл цы аллея ис, уырдӕм куы бахызтысты пробегы хайадисджытӕ, уӕд сыл сымбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Абон чидӕриддӕр хайад райста, чидӕриддӕр басӕттӕ кодта сӕ рӕсугъд мадзал. Уартӕ нӕм Шагаты не фсымӕртӕ дӕр ссыдысты, ӕмӕ иуылдӕр фӕзӕхсӕм Хъсай. Хъсау нын ус амонд чи радта, мӕн нахӕм рӕсугъд мадзӕлттӕ ноджы сыбонтӕ сын кӕна, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр спортыл хӕстой, цӕмӕй хорздзинад, рӕсугъдзинадыл хӕстой, ӕвсамон дунейы скӕнӕг Велопробегы хайад истой куыд хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Уыд дзы ӕхсӕзаздзыд, кӕцы кӕронмӕ ацыд ӕнӕхъӕн дистанци. Ацы велопробег ныр уагъд цӕуы дыккаг хатт. Йӕ организацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый ныр уыдзӕн традицион. Тынг довольный дӕн мӕнӕ абоны велопробегӕй. Дар 19 год уыдис ахӕм первый республиканский велопробег. У нас тоже так отлично получилось, нормально все было отлично, все были довольны. Ну, дети, конечно, были недовольны в том, что этому маршрут очень маленький, мы хотим, вот как вы все видите, дети, они энергичные, они хотят впереди сами первыми. Ну, мы как инициативная группа, мы хотим организовать и безопасность, и все, все, и, конечно, трудно с ними насчет этого работать, но ничего, зато ну, дети все смогли до финиша до одну сторону доехать. И, ну, Это станет ежегодным или как? А? Ежегодным станет? Это будет у нас традиция, и каждый год мы будем проводить массовый велопробег. Къостайы номыл фӕзуаты хайадисджыты рцыдмӕ бацӕттӕ кодтой лимонадтӕ ӕмӕ дӕттӕ, стӕй ма аходӕн. Сабитӕ махӕн дӕр радзырдтой се нкъарӕнты тыххӕй. Чидӕриддӕр же рбацыдис, уыдон сӕрӕмбырд бирӕ чи ӕрхъуыды кодта, уыдон дӕр. Бафӕлладыстӕм, фӕлӕ зӕххы ма ирӕттӕ размӕ сӕйт, фӕстӕмӕ нӕ сӕйт. Оммен. Фӕллайгӕ куы бакодтам, ӕд идон банызтам ӕй фылдӕр фылдӕр тыхтӕ нӕм иуыр басыдис. Разӕй сыдыстӕм, мах Президент шурыдысты. Абон ӕртӕмбӕлдыстӕм алкӕй дӕр зӕрдӕмӕ мӕ гӕсгӕ фӕсидис мӕ джахохтон нӕ рӕстӕг. Бафӕлладта? Ну, вообще да. Но, дыккаг форум дӕттӕн. Пехотмӕ джодыстӕм, фӕлӕ ӕдын чондар уыди, верын уже зындар уыди, фӕлӕ ӕз тынг нӕ бафӕлладтӕн. Ма яды чундар шама. Ӕд круг гыцъылдар уыди, мӕ подъемтӕ дӕр нӕ уыди. Ма фӕстӕмӕ ерын тыхмадӕн баззади. Ой, фӕстагмӕ чондар уыди спускджимӕ. Хъӕу банысан кӕнынмӕ ацы мадзалы хайад истой адӕм ӕнӕхъӕн бинонгӕйттӕй. Стӕй ма нӕм ӕрцыд уазджытӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ хайад истой фыццаг велопробегы дӕр, фӕлӕ сӕ фылдӕр нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты фыццаг хатт. Замечательное мероприятие, очень массово, очень позитивно, очень так настроение создает. Я очень рад, что я приехал в эту республику. Я приехал первый раз сюда и надеюсь, что не последний раз. И буду сюда продолжать какие-нибудь велопробеги осуществлять. Мы приехали с Северной Осетии поучаствовать в вашем велопробеге. Организация на высшем уровне. Очень много молодых ребят, что очень радует. Ведь заниматься спортом это очень важно в наше время. А также нужно развивать эту инфраструктуру велоспорта и продолжать двигаться в этом направлении. Иу чысыл аулӕфыдысты. Президентимӕ къамтӕ сисыны фӕстӕ велосипедисттӕ райдыдтой сӕ пробегы дыккаг хай. Рымбырд сты ӕмӕ раздӕхтысты. Хъӕуы банысан кӕнын организацион фарстытӕ дӕр. Мадзал ацыд ӕнӕ иу фыдбылызӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ фӕндаг хъахъхъӕдтой къахдзӕфӕй къахдзӕфмӕ. Горӕтмӕ тагъддӕр ӕрыздӕхтысты уырдыгы. Хайад дзы чи райста, уыдон цы скъолатӕй сты, уыдонӕй алкӕцыдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы гӕххӕттытӕй ӕмӕ чысыл къубоктӕй. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты цӕгатирыстойнаг уазджытӕ дӕр. Кӕрӕдзийӕн бузныг загътой велосипедисттӕ ӕмӕ бадзырдтой иннӕ аз дӕр та ӕнӕмӕнг кӕй фембӕлдзысты ацы бынаты ахӕм спорты бӕрӕгбоны хабары фӕдыл. Джиоты Оксана, Тъехты Джони, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон.